Dari Gerang Sangkakala Surabaya 1062 The Voice of Love. Shalom, selamat malam kasih Tuhan. Kembali program Sound of Revival hadir di ruang dengar Anda selama 2 jam ke depan di edisi ke-33 pada hari Rabu 18 Maret 2020. Namun sebelum kita memulai program pada malam ini, terlebih dahulu saya akan menyapa yang bersama saya di studio. Saya Ida Manik. Saya Iren Irawan Listio. Saya dengan Christian Tatuo, kekasih Tuhan. Shalom kekasih Tuhan, saya dengan Richard Lukito. Dan kekasih Tuhan, dalam program Sound of Revival kali ini kita akan mengangkat tema iman di tengah krisis. Namun sebelum kita masuk dalam firman Tuhan, terlebih dahulu mari kita persiapkan diri kita untuk masuk bersama-sama memuji dan menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran.
Mari kita satu dalam doa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam surga, kami bersyukur Tuhan di tengah situasi dan kondisi saat ini Engkau masih menjadi kekuatan hati kami, menjadi keandalan kami dalam setiap langkah hidup kami. Dan ketika kami hadir pun di tempat ini Tuhan, kami boleh melihat campur tangan Tuhan yang ajaib dan luar biasa yang menyertai akan hidup kami yang ada di studio ini maupun kekasih Tuhan yang sedang mendengarkan akan siaran on air ini. Terima kasih Tuhan Yesus, kami akan membahas sesuatu yang penting. Tuhan Kau tolong kami, berikan kami hikmat agar apa yang kami sampaikan dapat menjadi berkat bagi jemaat Tuhan, kekasih-kekasih Tuhan yang mendengar, juga dalam siaran-siaran YouTube kami juga akan kami sampaikan, dan bela ini menjadi berkat bagi kita semua. Amin. Terima kasih Tuhan, sertai kami serahkan semuanya hanya di dalam kuasa anugerah-Mu Tuhan. Biarlah semua boleh jadi menurut kehendak untuk kehormat dan kemuliaan bagi nama-Mu. Terpujilah Engkau Yesus Tuhan Allah kami, hanya dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, haleluya, amin. Shalom kekasih Tuhan. Puji Tuhan, kita masih diperkenan oleh Tuhan untuk bersama-sama di ruang dengar malam hari ini. Kalau melihat situasi yang sangat sulit akhir-akhir ini dengan wabah corona yang lagi panas-panas beritanya dan sangat mengguncang seluruh dunia, bahkan gereja-gereja Tuhan pun mengalami goncangan yang sangat serius. Maka tema kita kali ini akan menyangkut bagaimana sebenarnya kata Alkitab tentang masalah ini. Tema kita akan menjadi iman di tengah krisis. Semua jawaban hidup kita harus tetap bersumber kepada Alkitab yang sudah Tuhan anugerahkan kepada kita. Untuk itu saya persilakan kepada Pak Kris untuk membawa kita kepada pemahaman yang lebih lanjut. Saya persilakan. Ya, shalom para kekasih Tuhan yang kami kasihi, dan kami bisa senang sekali bertemu dalam siaran kali ini karena kita akan membahas bersama tentang apa yang hari-hari ini menjadi suatu keresahan dalam kehidupan kita, tentang mewabahnya virus yang kita kenal dengan virus Corona 19 atau COVID-19. Sebelum kita akan bersama-sama membicarakannya, saya mau mengajak kita untuk membaca sebuah ayat yang menjadi perenungan awal untuk kita dalam meresponi kondisi dan situasi sekarang ini. Saya mengambilnya dari Yoel 3 ayat 9 sampai dengan 14. Kita melihat bersama, maklumkanlah hal ini di antara bangsa-bangsa, bersiaplah untuk peperangan. Gerakanlah para pahlawan, suruhlah semua prajurit tampil dan maju. Tempalah mata bajakmu menjadi pedang dan pisau-pisau pemangkasmu menjadi tombak. Baiklah orang yang tidak berdaya berkata, aku ini pahlawan. Bergeraklah dan datanglah, hai segala bangsa dari segenap penjuru, dan berkumpullah ke sana. Bawalah turun ya Tuhan pahlawan-pahlawanmu. Baiklah bangsa-bangsa bergerak dan maju ke lembah Yosafat, sebab di sana aku akan duduk untuk menghakimi segala bangsa dari segenap penjuru. Ayunkanlah sabit, sebab sudah masak tuayan. Marilah iriklah, sebab sudah penuh tempat anggur. Tempat-tempat pemerasan kelimpahan, sebab banyak kejahatan mereka. Banyak orang di lembah penentuan. Ya, sudah dekat hari Tuhan di lembah penentuan. Saudara yang kami kasihi, apa yang dimaksud dengan lembah penentuan, ya, di mana banyak dari anak-anak Tuhan yang mungkin tidak sadar bahwa mereka ada sekarang di lembah penentuan, sehingga mereka menjalani hidupnya dengan biasa saja. Padahal lembah penentuan ini berbicara tentang sebuah keputusan terakhir, sebuah pilihan dan langkah-langkah yang kita ambil, dan itu menentukan seluruh kehidupan kita. Tidak banyak anak Tuhan yang sadar akan hal ini, bahwa tiba-tiba mereka ada di lembah penentuan dan tidak sadar bahwa setiap keputusan yang diambil akan menentukan mereka masuk dalam destininya atau tidak. Kata penentuan dari bahasa Ibrani karuch, yang artinya sharp dan diligent, sehingga itu bisa dipakai untuk membuat keputusan. Sharp ini artinya ketajaman hati kita untuk melihat bagaimana kehendak Tuhan bagi kita. Diligent artinya suatu usaha atau kerajinan kita untuk melakukan pertempuran iman kita.
Nah, dari semua ini akan ada satu keputusan yang kita buat. Ya. Jadi setiap apapun keputusan sangat diperlukan hal ini, dan itu menentukan bagaimana kita di hadapan Tuhan. Nah, Pak Kris, pertanyaan berikutnya ini begini. Lalu hubungannya apa dengan topik kita malam ini? Oke, ayat Yoel ini bagaimana dengan hubungan kita adalah, saya mau sampaikan bahwa dalam menghadapi situasi saat ini, banyak orang yang ketakutan. Lalu ada orang yang tidak beribadah karena ketakutannya. Gereja tidak melakukan ibadah minggu, dan lain-lain. Saya hanya mau ingatkan bahwa setiap apa yang kita putuskan itu punya dampak dalam kehidupan kita. Disinilah kita disaring, ditampi. Kita ini gandum atau ilalang. Kita ini punya iman yang kuat dalam Tuhan, bahwa Tuhan itu melindungi, menjaga kita, atau kita takut sedemikian sehingga seolah-olah kita diintimidasi oleh COVID-19 ini. Sehingga pengharapan kita mulai tergerus dan kita sudah bingung dengan kondisi posisi kita pada saat ini. Ya. Sekarang saya akan mengajak kita untuk masuk dalam topik pembicaraan kita tentang Mazmur 91 ini. Tapi sebelumnya saya akan menyampaikan tentang bagaimana sejarah dari COVID-19 ini. Virus corona pertama kali diidentifikasi sebagai penyebab flu biasa pada tahun 1960. Hingga sampai tahun 2002, virus ini belum dianggap fatal. Tetapi pasca adanya SARS-CoV di China, para pakar mulai berfokus pada penyebab dan menemukan hasil apabila wabah ini diakibatkan oleh bentuk baru corona. Pada tahun 2012, terjadi pula wabah yang mirip sekali di Middle East, yakni Middle East Respiratory Syndrome atau MERS-CoV di Timur Tengah. Nah, dari kedua peristiwa ini diketahui bahwa corona bukan virus yang stabil serta mampu beradaptasi menjadi lebih ganas, bahkan dapat mengakibatkan kematian. Sejak itulah penelitian terhadap corona makin berkembang dengan munculnya jenis baru corona. Profesor Suwarno yang juga wakil dekan 3 Fakultas Kedokteran Hewan Universitas Airlangga tersebut berpendapat bahwa virus corona jenis baru atau novel coronavirus yang sekarang sedang berkembang bukan merupakan sebuah hal yang baru, melainkan hasil dari mutasi. Virus ini serupa dengan corona yang menjadi penyebab SARS maupun MERS. Sebenarnya virus corona sudah ditemukan sejak lama, baik pada manusia maupun hewan. Contohnya unggas, kalkun, babi, tikus, kucing, dan anjing yang masing-masing ada sendiri. Begitu juga dengan manusia. Ujarnya yang dikutip dari halaman resmi Unair. Sementara ini terdapat 7 jenis corona yang ditemukan sejak tahun 1960 hingga tahun 2019 kemarin. Nah, itu dikenal dengan nama novel coronavirus. Dan sekarang menjadi pandemik yang menakutkan di seluruh dunia. Bahkan melanda gereja-gereja juga, sampai ada gereja yang diliburkan dan ada juga yang tidak diliburkan memang. Nah, salam persekutuan yang biasa berjabat tangan menjadi ciri khas gereja juga diganti dengan mengatupkan kedua tangan. Nah, ini pengaruhnya begitu luar biasa dalam kehidupan kita. Betul, Pak Kris. Terus dalam kondisi seperti ini kita harus bagaimana? Menurut pandangan pribadi Pak Kris, itu baiknya bagaimana? Oke, saya mungkin jangan dulu berpendapat. Nanti saya akan merenungkan. Kita akan bersama-sama merenungkan Mazmur 91. Mungkin tanya teman-teman dulu yang ada di studio, ya. Secara global seperti apa? Baik, shalom kekasih Tuhan. Virus ini memang begitu mewabah, ya, dan sangat sekali menjadi intimidasi buat kita orang percaya. Tapi buat pandangan saya, disinilah iman kita mulai diuji. Sebab di dalam iman percaya kita kepada Kristus, kalau kita tidak pernah diuji dengan satu case atau suatu kasus, maka kita tidak akan teruji. Bukannya kita mau sok-sokan, ya, tidak. Tapi kalau kita sudah hidup, ya, sesuai dengan anjuran, kita mencuci tangan karena penyebarannya begitu cepat, ya, dan daya tahan tubuh kita cukup,
Ya, saya rasa ini akan menghambat untuk proses percepatan penularan. Nah, tapi yang menjadi pertanyaan saya begini. Contoh ini kita ambil case di gereja. Di gereja itu istilahnya bukan di lockdown. Kalau di lockdown itu dikunci, artinya betul-betul seperti di Wuhan, tidak ada aktiviti sama sekali. Dan semua waktu itu di Wuhan, saya ada beberapa teman juga yang di sana, adalah salah satu di rumah sakit yang cukup terkenal juga. Mereka dikatakan tidak boleh keluar rumah sama sekali, dan mereka harus menggunakan masker. Mereka harus menggunakan beberapa alat seperti kalau bisa sarung tangan dan sebagainya. Nah, dan itu didistribusi sama pemerintah makanannya. Nah, tapi kalau kita contoh di Surabaya ada beberapa gereja sudah membatalkan ibadahnya. Namun yang saya heran, banyak juga yang masih berkeliaran ke mall, ya toh, ke beberapa tempat, ya. Saya ketemu, lo kok jalan-jalan, iyalah nggak apa-apa. Tapi gereja memutuskan untuk membatasi ibadah dan mulai berpikir tentang live streaming atau apa-apa dan sebagainya. Nah, buat saya mungkin itu tidak salah, tapi bagi kita bahwa di dalam Efesus 2 dikatakan bahwa kita ini iman itu diberi, ya, sebab karena kasih karunia kita diselamatkan nih oleh iman. Itu bukan hasil usaha kita, tetapi itu pemberian Allah. Nah, kalau kita ini sudah diberi iman oleh Allah, tetapi kita ini takut, ya, sebab buat saya begini, kalau memang Tuhan izinkan kita untuk tidak terkena atau terbebas dari virus ini, artinya Tuhan punya rencana di dalam hidup kita yang destiny-nya belum akhir, ya. Sebab kalau kita lihat jumlah kematian, bukan hanya virus ini, kalau dilihat di beberapa blog, jumlah kematian akibat kecelakaan itu cukup tinggi. Dan kita tenang-tenang saja, tiap tahun itu sekitar hampir berapa ribu itu di data itu, 4.000 atau sekian ribu itu hanya di Jawa Barat. Nah, coba bayangkan tiap tahun kita santai saja gitu loh. Nah, ini yang mewabah sedemikian rupa, tapi kita benar-benar sudah terintimidasi, ya. Itu mungkin yang memberikan dampak yang luar biasa bagi kehidupan gereja, ya. Betul. Dan ini seharusnya kita harus semakin kuat di dalam persekutuan. Kita harus tetap, ya, berdoa untuk Tuhan boleh izinkan ini terjadi. Tetapi Tuhan juga izinkan kita untuk kuat ada di dalam badai dan krisis yang kita alami. Jangan kita terintimidasi dengan krisis dan badai yang sedang kita alami, ya. Seperti di dalam Lukas 8, waktu Yesus mengajak murid-murid bertolak ke seberang, dan di tengah perjalanan, di tengah danau itu ada angin yang cukup besar, tofan, dan murid-murid Kristus sibuk, dia takut, Tuhan ini bisa membuat kita binasa, ya. Tetapi waktu kita mulai gentar, kita datang kepada Kristus, kita datang kepada Yesus, berdoa. Dan pertanyaannya apa? Hei, di mana kepercayaanmu? Nah, jangan kita sama seperti murid-murid Kristus yang sedang berada di perahu. Mungkin itu yang bisa saya bagikan. Bu Irin mungkin? Oke, terima kasih Pak Richard, ya. Oke, saya mengharapkan kita untuk bisa melihat bersama Mazmur pasal 91 ayat 1 sampai dengan 15. Kita akan mengeksposisi ini dalam 3 bagian sebenarnya. Jadi bagian yang pertama itu adalah ayat 1 dan 2. Ini ayat pokoknya. Kemudian bagian yang kedua ayat 3 sampai 13. Ya. Di tengah-tengah itu ada ayat ke-7, ayat ke-9 dan lain-lain yang menegaskan lagi yang bagian pertama di ayat 1 dan 2. Nah, tetapi bagian ketiga itu akhir daripada apa yang Allah inginkan kita lakukan dalam kehidupan kita. Ya, saya mulai dengan kita membahasnya mulai dari ayat 1 dan ayat 2 dulu. Saudara, saya bacakan untuk kita, ya. Orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, Allahku yang kupercayai.
Ya. Nah, di sini mau memberikan gambaran tentang bagaimana. Pertama adalah orang yang duduk, artinya itu orang yang berdiam. Dalam kata Yosef itu dalam bahasa Ibrani dikatakan he who dwells, artinya orang yang berdiam, duduk diam. Itu adalah suatu posisi yang stabil dan sifatnya ini adalah pribadi karena ini maskulin singular dan bukan kelompok. Jadi ini bicara tentang pribadi. Orang pribadi yang duduk diam. Nah, diamnya dalam apa? Sebenarnya kalau dikatakan dalam bahasa Ibrani secara lengkap ayat 1 seperti ini. Yosef beseter elyon besel dayitlonan. Ya, jadi kalau kata Yosef tadi sudah berdiam, beseter adalah in the secret place. Artinya ada sebuah tempat yang kita berdiam, di mana itu merupakan tempat yang tersembunyi, secret place. Ya, nah disitulah ada Dia yang Maha Tinggi, dari Dia yang Maha Tinggi. Elyon ada dari kata Elyon, Allah yang Maha Tinggi. Ya, dalam lindungan Allah yang Maha Tinggi di tempat yang tersembunyi. Nah, kemudian disambung dengan di bawah Besel, di bawah bayangan Shaddai, di bawah bayangan yang Maha Kuasa. Ini El Shaddai yang Maha Kuasa, Dia akan tinggal. Jadi seolah-olah kita ini berdiam di satu posisi yang stabil di dalam cover daripada tempat yang Maha Tinggi, ya. Kemudian di bawah suatu naungan yang Maha Kuasa. Jadi ada dua predikat Allah di sini, satu yang Maha Tinggi Elyon dan yang kedua Shaddai atau El Shaddai, itu Allah yang Maha Perkasa. Di mana di situ kita akan terpelihara atau dijaga. Nah, sehingga kata-kata orang yang duduk dalam lindungan yang Maha Tinggi dan bermalam dalam naungan yang Maha Kuasa, ya. Kita diprotek sedemikian rupa oleh Allah yang Maha Tinggi dan Allah yang Maha Kuasa. Nah, sehingga kita bisa melihat bagaimana ajaibnya Tuhan melindungi kita. Nah, yang jadi masalah adalah God's secret hidden place. Lalu di mana tempat rahasia itu? Ya, yang disebut dengan Beseter. Nah, dalam Matius pasal 6 ayat 6, Tuhan Yesus mengajarkan ada sebuah tempat rahasia. Tetapi jika engkau berdoa, masuklah ke dalam kamarmu, tutuplah pintu, dan berdoalah kepada Bapamu yang ada di tempat tersembunyi, hidden place. Maka Bapamu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Saudara, maksudnya dari ayat ini adalah kalau kita ingin terlindungi oleh Allah, datanglah, duduklah, berdoa kepada Tuhan. Itu tempat perlindungan yang luar biasa yang Tuhan persiapkan dalam kehidupan kita. Secara pribadi kita masing-masing harus tetap teguh dalam percaya kita kepada Tuhan dengan kita berdoa kepada Tuhan. Ya, saudara, kemudian kalau ayatnya yang kedua dikatakan tentang akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindungan dan kubu pertahananku, Allahku yang kupercaya. Dikatakan Omar Yehova masih Umah Sudati Eloi Eptabo. Nah, di sini mau menyatakan ia akan berkata kepada Tuhan, Adonai, ya, Yahweh, Yud-Heh-Vav-Heh itu Adonai, atau kita bisa sebut Yehova. Perkataan ini adalah I will say, perkataan ini dia akan menyaksikan, dia akan menyatakan bahwa ini adalah imperfect. Dia akan selalu menyatakan, selalu bersaksi, ya. Dan apa yang dia saksikan itu adalah tempat perlindunganku. Ya, tempat perlindungan karena apa? Dalam lindungan, dalam cover Allah yang Maha Tinggi. Di ayat pertama. Ya. Lalu dikatakan tentang benteng pertahananku, kubu pertahananku. Lalu dikatakan itu adalah Allah yang Maha Kuasa, kubu pertahananku. Ya.
dan dikatakan aku percaya kepadanya. Ya. Nah, ini boleh menyatakan bahwa kita harus tetap percaya kepada Tuhan yang luar biasa itu, yang melindungi kita di tempat yang tersembunyi itu dan menjaga kita. Nah, di sini ada dua hal yang luar biasa, yaitu dialah tempat perlindunganku, itu perlindungan dari Allah Elyon yang maha tinggi, dan dia benteng Allah yang maha kuasa. Karena apa? Dia akan melindungi kita dari apa? Ancaman baik jasmani maupun rohani, baik kemalangan, tipu muslihat, bencana penyakit, perang, ada orang yang jahat, mau santet dan sebagainya. Tuhan akan menjaga kita. Ya, hanya yang diperlukan seperti aku akan berkata, ya, menyaksikan, saya tetap punya iman. Karena apa? Pada akhirnya dia bilang, aku percaya kepadanya, aku beriman kepadanya. Iman tidak boleh luntur. Karena apa? Kita punya pengharapan akan perlindungan yang luar biasa yang Tuhan janjikan pada kita. Syaratnya imanmu tetap harus ada. Karena kalau iman kita tidak ada, segala sesuatu akan runtuh. Nah, inilah yang saya katakan bahwa kita perlu beriman kuat kepada Tuhan, karena itulah yang Tuhan butuhkan sebagai respon kita. Benar. Ya, saya tidak meniadakan bahwa saya tidak menyatakan bahwa orang yang melarang untuk pergi beribadah jadi tidak beriman, tidak. Tapi mari, seperti lagu yang kita tadi nyanyikan, kekuatan hati, bangun kekuatan hati. Ya, bagaimana kita membangun kekuatan hati? Kita lihat dulu, oh Allah ada di tempat yang tersembunyi yang bersama dengan kita di situ. Disitulah kita dilindungi. Tapi ketika bicara tentang benteng, fortress, itu artinya apa? Itu Allah yang maha kuasa menjaga. Amin. Dia bisa melindungi, menaungi kita dengan luar biasa. Dari luar tidak bisa untuk menyerang kita, tetapi dia juga benteng kita. Karena apa? Ketika ada serangan dari luar yang kuat, dia bisa menghancurkan itu. Saya bisa membayangkan kita melawan virus corona ini, caranya apa? Tuhan membentengi kita, virus mau masuk tidak bisa. Tetapi Tuhan juga punya Allah yang maha kuasa, itu bisa berkata, aku bisa menghancurkan virus itu. Bukan hanya menjaga kita tidak kena, tapi dia juga bisa menghabiskan virus itu. Amin. Hanya satu, Allahku yang aku percaya. Di dalam situ ada iman yang teguh, tetap percaya bahwa Allah itu luar biasa mengasihi kita, sehingga apa? Dia memberikan kita satu cover yang luar biasa. Ya, itu bagian pertama kita renungkan. Baiklah kekasih Tuhan, sesaat lagi kami akan break sejenak. Kami masih menunggu bagi kekasih Tuhan yang mau bergabung. Mungkin Anda memiliki pertanyaan atau Anda memiliki pergumulan dan rindu untuk kami doakan. Anda bisa bergabung di jalur SMS atau di WA 0813 33060.000 atau di jalur telepon 031 5046.000. Kami akan segera kembali ke ruang dengar Anda setelah puji-pujian dan informasi berikut ini.